Saviez-vous que cette plante servait autrefois de pansement, de mèche pour les bougies, et même de papier toilette sauvage? Derrière cette anecdote, le bouillon blanc, aussi appelé molène, cache surtout un trésor de douceur, pour les bronches et la gorge. Le bouillon blanc est un allié puissant de l'hiver. Il aide à combattre certains virus grippaux et bactéries, responsables de complications respiratoires. Ces mucilages adoucissent les muqueuses irritées, apaisent la toux sèche et diminuent l'inflammation. Bref, il protège, soulage et renforce vos voies respiratoires. En tisane, c'est tout simple. Une cuillère à soupe de fleurs séchées, dans une tasse d'eau bouillante. On couvre 10 minutes, on filtre bien, et on savoure. En cure, 3 à 4 tasses par jour, dont une avant le coucher. En prévention, une tasse le soir suffit. Pour les enfants de 2 à 5 ans, réduire la dose de moitié. En résumé, le bouillon blanc, c'est un vrai allié de l'hiver. Il aide à prévenir les infections respiratoires, apaise rapidement les symptômes, et en plus, son infusion douce convient à toute la famille. Avec lui, on traverse la saison froide plus sereinement, en alliant prévention, confort respiratoire et bien-être au quotidien.